Kɛn ti bia nɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ bani thok naath. Bani thok naath ti bani kɛ ŋa̱c kɛɛl. A, e, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma, na, nha, ŋa, nya, ra, da, dha, ta, tha, la, ka, ga, ɣa, ca, ja, ɛ, ä, ɔ, o. Gua̱a̱th mɛ mɛn bi ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ thi̱n, nɛmɛ ɛ a, ala a thok Nuɛri. Nɛmɛ cɔalɛ a, e, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma, na, nha, ŋa, nya, ra, da, dha, ta, tha, la, ka, ga, ɣa, ca, ja, ɛ, ä, ɔ, o. Mi ciɛ cu ŋa̱c inɔ bi kɛ nyɔk kɛ mi kuɛni kɛ nyɔk. Mi kui̱ci kɛ kɛn ti̱ti̱. Bi go̱r nɔ ji̱n bi luɔtdiɛn bi jɛ ŋa̱c. Ko bi bani diaal in kɔn tin la bani thok Nuɛri bi kɛ ŋa̱c kɛn ti̱ti̱ cɔal kɛ kɛ bani thok naath. Bani thok naath. Bi cu ŋa̱c inɔnɔ ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ thok naath. Kä bi go̱r nɔ bi bani diaal a ti bi ka nyɔki. Mi ca ji̱ jiök ɛn ɣöö nɛ a, e, i, o, u bi nyɔk kɛ mi loc jɛ. Ko jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bi thok naath bi jɛ kul ŋa̱c kɛ jɛ kuendɛ cu mɛn gua̱rɛ.